Barchessa contro Tennis Club San Paolo. Gioca Gianluca. Abbiamo perso, ma è stato bravo Gianluca.